В эфире Радио России Дагестан. Улхура, Мяхӏячкъала, икв саба хайрар иши радиойихъ пехъурай, гьюрматлу дустар. Уькю Дагъустан ГТРК-йин радиойи Мяхӏячкъала шагьри варжна хьуб тамам йир хьуб, Дербент варжна юкьуб тамам уркӏуб, Хасавюрт варж тамам саб FM-диан ичӏ программайрихъди таниш апӏура. Микрофондихъайир редактор Селимат Гюлмегьамедова, пуртнахъ режиссёр Минаханум Мамаева ву. Табасаран чӏални инди вуйи аьхиримжи хабрари хъебехъай. Дагъустандин глава Сергей Меликовди ва Дагъустан Республикайин правительствойи Калмыкия Республикайи пассажирар гъахура автобусдин аварияйин натижайи зарар гъахьидариз ва гӏийихдарин хизанариз 5 740 000 манат жара апӏувалин месэла гьал гъапӏни. Пулин дакьат Дагъустан Республикайин правительствойин фонднаан жара апӏиди. Йир хьур гӏийихдарин хизанариз гьаруриз 560 000 манат жара дапӏна, зарар гъахьидариз гьаруриз 450 000 манат тувди. Думу аварияйи кахъу гъагъизи нардухьнайи дишегьли Калмыкия Республикайин Элиста шагьри Жемчуевойин тюрнахъайи республикайин больницайи каънайи. Сарсан гъагъизи нардухьну кьялан жюрейин гьялна айи кас Мяхӏячкъалайиз гъахнийи ва республикайин клиникайин больницайи а. Кӏвайна пӏуз шулу думу авария 25-пи октябрин йигъа Астрахань — Элиста — Ставрополь федералин рякьуъ Калмыкияйин Яшкульский районди гъабхьиб ву. Мяхӏячкъала — Санкт-Петербург маршрутди гъябгъурайи пассажирар гъахура автобус КамАЗдихъ хъабтӏнийи. Аварияйин натижайи йир хьур кас гӏийихну, 28 касдиз гъагъизи нар гъахьну. Автобусди вари 28 пассажирар айи, дурари 28 Дагъустан Республикайин агьалийир ву. Дагъустанди «Халкь гизаф, гьукумат саб» республикайин конкурсдин финал кӏуле гъябгъиди. 28-пи октябрин йигъа Авар театри йигъандин сягӏят 11-ди «Халкь гизаф, гьукумат саб» республикайин конкурсдин финали чанляхин кебгъиди. Духьа республикайин муниципалитетарин образованийриан коллективари ва ячӏурилан зиина иштиракчийир гьуджатназ удучӏиди. «Халкь гизаф, гьукумат саб» конкурс Дагъустан Республикайин сяргьятариин гъябгъури кьвеппи радж ву. Конкурс гъабхпан асас метлеб Россиядин Федерациядин сяргьятариин, миллетарин ва динарин арай вуйи алакьйир албагувалин ву. Конкурс тешкил гъапӏур Дагъустан Республикайин диндин ляхнаризлигру ва милли политикайин министерство ву. Гьамус жюрийи финалист гьетнайи ужу дарсдар иштиракчийриз гъалиб хьувалин конкурсдин хьуб номинацийри талитариз удучӏуз мумкинвал а: Россиядин халкьарин милли майднар гьатӏарцувал, Россиядин халкьарин гӏадатар ва эвелдин вахтарин сумчшин къайдйир милли гӏадатар, Россиядин халкьдин ялхъунар, Россиядин халкьарин тамашйир, Россиядин халкьарин чӏалариинди ватандикан шиирар. Финалин натижайи гъалибчийир ва пешкешариз лайикь ахьидар гьар саб номинацияйиан 1 ппийихь 40 000 манатдин, 2 ппийихь 50 000 манатдин, 5 ппийихь 20 000 манатдин эйсир хьиди. Дегь заманйирин Дербент шагьри 28-пи октябрин йигъа азербайжанарин культурайин «Севиндж» республикайин 10-пи фестиваль кӏуле гъябгъиди. Думу 10 йиссер арайиз гъафихъан мина 6 йис тамам хьувализ бахш дапӏнайиб ву. Дидкан хабар Халкьдин яратмишарин республикайин холан пресс-гъуллугъариан мялуматарин агентствойиз тувну. Мум ашквар тешкил дапӏнайиб Дербентский район муниципалин образование, Сулейман-Стальскийин тюрнахъайи государствойин лезгийрин музыкайинна драмтеатрин ва Азербайжанарин государствойин драмтеатрин куьмекниинди Дагъустан Республикайин культурайин министерство, Дагъустан Республикайин культурайин министерствойин республикайин халкьдин яратмишарин хал ву. Фестиваль Азербайжанарин государствойин драмтеатрин артистари, Дербентдин Ашуровайин тюрнахъайи музыкайин училищейин муаллимари ва студентари, хъа гьацира Дербент, Магарамкент, Рутул районариан ва Дербент шагьриан яратмишарин коллективари ва тамам апӀрудари иштираквал апӀиди. Фестиваль тешкил апӀа метлеб республикайи яшамиш увайи Азербайжанарин гӀядатти культура машгьур апӀувал ва гӀврпхьувал ву. Дагъустан Республикайин Роспотребнадзорин тӀалабариз тялукь вуди серенжем онлайн къайдайиди гъабхеди. Эхиримжи хабрар тӀувну кӀуду кӀунча.